Итак, я на сахасере. Я хочу тебя телевидением, радио, улетен сагалдыр. Бүгүн студиялар олороллор кыйы бола. Онда эрелерлик режиссер Дарбут Марьяна Новгородова, Михаил Эбристеп. Жара бүгүн оттон биһиги студия сахасенин студиондарын тааттырын быйылгы өлөрүн камнастарын жүллегенин дробут. Натто оттон быйылда студиондарын тааттыр канна тиен кимияга көмө бололорун билекпит. Бүгүн эфирден ылжыттар бүт оттон Соловьев Айсен, он на Аммосов Алексей. Ди? Итюгин. Он оттон Сергучев Олег Айндан дихар, намгы билин лидер. Яны киникелен эмертон, намгы жа туғылы ғамнас бағдар оны мия кепсияға, бияға қол бұғыға. Келін. Окрдықта Суяниска строй, этерен строй талан көрер бұл ақына тұнжет, осы сөйбет өтсі лаққа, қымсың ол линиятырынан, олада 95 сылланыра түгер тіргілі біте, онна бұ хевеске өз түмтелерін хағаны, ұғылырын саңат 11 сыллаққа соқ болып бұта, онтан жабы кетігінші 3 сыллаққа, жа саңаттан тәрелділен, жа білгін үлі қымсы сылдалылар, строй тәрәт байыстара. Жаңында бүгін бейқа маңында 2 байыс, 100 байыс келеге қалдыр отты, жа. Жа, тұм бәдің біз сенлерін, онынтан бұ саймыт сағаланына түй үліға түйгенге дөтті бұ конюкул білеметегер болдыға, жа, сайынғы, жа. Сөйтігіл, үйде күннен болықтын. Бастан байларын білбейлердің білсейіндерің. Менатым Айсан Соловьев. Бұл Сахасенің Суенешкі директорын регионалын штабын руководителі олымын. Ол күрдік бұл Ырысы ердінің күрдік қа, әтті 14 маңық регионалын деліне бар. Ол күрдік бұл Сахасерегер үлліғамны әжі регионалын деліне руководителі 2-ші оған әтті ғылтым декабрыға талылан болып бұтым. Ол күрдік бәм Хутугулинге федеральный университет Былырын үйерінен бүтеп-бүтеп, білген бұл именно оригинальный штаб көлілі қамны хеджабыд. Ол күрдігін то студенчик кедірек өлләдім, бұл қасылыма дәбәй сылым барды. Бәйім қорат болғы сұрысы түгір, үкі ғыл күрдіг өлләдім, атыра қамандыр әдім. Бүтін әресетті астройкаға космодром восточный тұтудуар, үкіденші мұалты Аллахы күттіңіл бұтым. Он хотелось, как вот у Гулинга федеральный университет студенческий кадрятор Джайен Лорбудум, он куда бы он хотел декабрьтан, он сагасерин штабан, улян хамнан Лорбун. Куда бы коллега? Сибидя, итю куннан Алексей Демин, Амосов, мен боллар, бу Айсен заместителя болон, именно мен улям ден тогот нам боллар, бу колюштары техникум нары куририда, то есть от тавирхтары куририда. Мен боллар оттон қағын үлілен халауыппын енде. Екі тәнші 13 сылақты үлілен халауыппын. Бұл әтті сылым бар бұл дейді. Әтті сылым бар бұл дейді. Әме оттон әсенің бігі халауыппын тек ғанада. Әме бұрыстой командидер комиссада көді бұл дейдің әдіреттарына. Тол күндік аргайдық бір әне ембет. Ио бұл тұт, тол күндік әме командир штаба. Атын әмелі әлі әқытты. Ох, мадына ұлықтығы бар дұғауытын, тұқпының бартының ұран-тұран әдіргілі мұның көрі дауы тақпы деп өтті. Ап, конкрет маднар әлі өт. Сәп, білген сақа әрегі қас әтерәді бәрі? Ох. Бастан штаб, қас штаб бар? Штаб бар әйті. Бұл әтерәді бідің бігі ченәді қақпа құттаны. Беге үгіз бұл студенческі директор қайыз қатынан үлі бет үш штаб тақпыд. Ол күдің Хатугулинге федеральный университет, Сағасырын аға государственный сихығы Сигурхоз академиет, оны бұл орты өйріқтар бет барларын қол бұр штаб тақпыд. Ол күдің беға тұспа қайыз қатынан үлілер бұл бүдің педагогический директор бұд Сағасырын аға. Лағартарға оғылыр еді түнен үлілер. Ача тұтуыры бол бақка, оны еді үлгереме бар бітті. Бұл төт штаб тұр бұд деққа, кенлер осы бұл Сағасерекер бар қаста қайысқандан үлелелер, ол күді беға тұту әттінен балылар әтіреттір бұд, сел қазайсына үлі әттінен балылар, бажат әттір бұд, беге ешкі әтіреттір балылар, ол күді бұдық бұлы қараста ғанға Путинін әтіреттір бұд барылар, Хатугулинге федеральный университеті егер бар специализированный әтіреттір бұд балылар, профильный, ол күді көсі беға спиылғы бұйылғыттан ағылан системні үлілен сервисіне дірәттір бұт үлілерін бейлерін ағылатылар.
Окутун то бу хетесе сакайскаудан хайнарык бун багарат, кама бу темир солбут кидде даганы бун то хайскауд эми хайдан халыктах отряд проводников тем болар. Интеллигентный проектор тунан кепсядекка, мото биякам улахан проектор бун бастан кепсе. Бирин рсета астройкалар баллар, эти пепинга ду космодром восточный. Оны курдук проектор бы холорат болар Челябинская областка атомная электростанция тутута мирная атомная бирин рсета астройка. Оно был икен отряпыт кытынылықтақ. Ол күдік саға селегер икенші оң әтті ғылтан ұжы өз сылын біздің ресейді астролог әтерелі әттір. Бұлырын ағыз сүйіз кейіне ресейдтан мұхан бейін бейс отряд өлі кәлбіті. Біздің ресейді астрологылары дүлерінен ресейдің дүні ғам ұлған астрологы болан атырды. Север, да? Север. Ленинский район, Чейнгинская нефтегазоконденсатная месторождения Улилиги Джаллар. Окудук был масштаба из Сулатан, Тенчал Туискини. Кобухтах, окудук Сюстен так катрят, раз регулярно. Это Тарлата Беллерин, когда доктор Иди. Сила Сибири. Сабиха, это блин было радио на телевидении. Студиум был радио, который нердил, и стеллер был. Строит ряд боевых волок, то качество лак был тогда. Строит ряд, особенно, то строит ряд, то вот это студа ряд, студа ряд, боевые волок, манна беха, хрюм требования лорбитен, бастыгнан. Студиум был так. Манна абитуриенден, то есть кине аре юраха кирип пола прига, эндахан нада, то есть кине студент был дучи сиспо. Студент был лоб. Ага, студент был лоб, хэп. Ана канна улели барган бастан талыхан нанд, оловитер, эн онагын хок пола ана луше багата дурет тюер, помощник вожата вади, ну тюлет тахон нук пар. Онагын тулари пола хон нук, он там онагас кен толпу пола хан, эни хапашти тох пар направления барта эпикелла арлар. Ана бол ана анлу юрахтер ми валлар ди, холовура эби юрахтер ди хейн, канна юренеллер да бу. Бо, аминь, она вот веретит тунен, бе слонахсынай сюстен такка студияны веретевит, именно строительный специальностерге үсірінен веретевит, он тупут студиянарга басқа олар, студияндар олон верен специальностерлан үлелі бараллар, ол күрдік бұйыл сылхағана, бұл 2019 сылға Саха Сирин Ильдархана Сен Сергеевич Блан тұрылбыда, түйсіз кейіне веретеректе ақпеттен, ол күрдік Чат министерства документнен, образование министерства документнен, блинги турганан усус биен кине, ник би уйрагна качи дивот, окуду эсе, усул бидер дилэ эсе тюсю тарх тахпат. Окурдук штукатур, маляр, электросвашик, электромонтажник, бетонщик, вожатай, никудук уле специально стрелять. Оно бедер палар, но тавлар дуе бедер эге. Бу кайска манек тибеттин. Бедерем палар нам бол. Все таки бу эн тура эпикал дополнительно юрахтах полнахана, эн я хам наган манек бедан. Доход полай. Да да да. Студент доход танер полай. Пас такого чора эпикал тон Джон то мен бәмеме манна тоға керіп пенейді. Все-таки манна қатчадыр ары бұлда әді. Ол перспектив етін әрием берер. Бұ әдір кей бәйтін көддірер өңгін әді. Ел ағағар. Адаға ол бақ көбе. Студенші кәдір әкі керерге, кейі бастан тұрғын бір бағылақ болын әді. Кейіне оны күйінен әді жана ғылан өлеті деп бақым бақ. Көркілі өлектіу күрдік, жоны күті білсе көрсі, сайыны мәне тарбаққа кем қатшы өлі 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 өлі. Әді специалист үйті өрінен кенілер курочкалалы ба. Курочкалы олығын тұқары тұттағылар. Жәр, ұнтым бұланы жәбі әге студентске әтірәт формада кәтін олар ғот. Әді құнды бұл әвеске ғанаттан әтіргілі қалбыт форма болар дейі қайып. Жәнді қарды кәрсәнері, мұны тұқ бәтеме историялағы, бұтозны чоқтары. Әтіргілі неме бұл үст тұқтағы әтірәт қамандыры дейін тұқ отырады. Комиссар, қамандыр, және тұқ пары. Бұл басық көттін мәні кергел бұдақ, бұл күні әтті дуағысты арасы өңінің федеральный округтарынан, Дальний Восточный федеральный округ көбейені бұлыргытыңы хаке. Онтан бұл манна болар, тоқтан ағылық көбейді, жабастан доғанастан ағылық көбейді. Бұл манна сағырқа екі бұл лентте бар, манна стрелашқалыдақ, бұл күні олар доғаныс күн көрдірер. Бұл манна, бұл Айсен Владимировичке көрді қотына кене туға манна ғ
Устах оловит аркине командировать бастан сразу бля. Устрекала хула на кине региональное отделение, региональный штаб командировать. Он там был менен корун, эми устрелочка хун, но бомбанный меха или он не был манник саперка, оловит армина работник регионального штаба, эвидер заместитель для мола. Он там арай бир стрелка это вулла, отряд командировать комиссара, ике это вулла местный штаб, оловит ар хатубулеринге федеральный университет командировать комиссара или ортоирах такенри. Вот эти гудук. Все, чуть пар полон, хэп, чуть уже лток. Он так Москва та улле. Манных вирум, джайер, бюджетом Россия, джайер, джайер. Себа нула, бин уайдерым, диддерым, бу строит рака дюот, формулан кантака кенигер, камно лелеви сиддерин, нахаши думан гуру видан, ген улах, улашла, он дым барда билигин. Миха, миха бара, а то миха манна бу штабу мэрэгэна. Ага, сабичи хуру. Именно ханных штабка, ханных регионтан хэнджарэн кэстер. Меха хомяхин хайсила хайтерлпин, а труда лрпутом. Басывкан лрпут не да? Лрпут. Вот это лаха, хоту гулгин финалиум сиду жайралдам ди. Но кенивер суфу эмблема та хджаба. Ага. Он то республиканская штабка костяпуна менен бир тондоуна бахит нахин бир тохпла. Кимехара опорку урок тапун, бабалага тенгес ганнам, бардын яян тенгня. Эмир лехтах но не бойцов комар тогда она мута. Сам где-то значок то будет кирехен. Но не кто будет, как все это хантом. Бу хамасы тюдер бяха кассл уллевитин кудрер. Бу уме тюдер канек трехнерге Россия регион регионер кедлы на гамере пять лага кто будет кудрер. Око то будет. Именно сагар или лехтах то или хановари. Ман туспа брало лапало жанила. Туспа было жанила. Будет наградлар и нанлар. Он бу манна бу шевроны баблар и китюр. Манна холор бу Россия организация туга, бу региональная организация шеврона. Он то бу он миха манна местный штаб кинова. Он отряд кинова баблар. То есть бу сразу бы легко. Например, бу когда говорят на регион кейтинг корстун строит ряды, да? То есть тут это ряды. Джунна там была баста. Ага. Джунна, но когда педерально укроп какие стеренка их кинет. Дохуна он кормун кинет, когда дохуна ставит идти. Бу кирпичик тера на ангон, кабаки гасоль сразу манды көрүнгөн. Ишүү. Атам аны формалах холор, ханнар дейди хатнен, келен кепсетерлер инду холор. Бу мине ме асылбар. Бир усунчкадар атта рылдыргар да бар. Бойцов кети означает свой день. То есть бул айта он төт регионга студенчкадар атта үлөлөйлөр, ханнарлар окурдук кас бидди регионга тийдүү таны бехне бул бойцов кулага жабдын көрдүлөр деп берекөдө көрсөлөр. Антон бул стрелочка нербеда аны ари жон куттанар бул. Сэп, А то, конечно, барабалах студенты бы или на качах ты вот, о курдук, то им бир это гедлы барларын кейн качи бабла потяг, о курдук бияха им бир работатели кта улебит хорор так смен хеп холора пример куда это ка барларын барларынга длы кинечу ван икил та лан корака студенчки да это бата халер это благоустройство ты нам был холора олобиемут хох, то я хочу корот бюджетер и хочу урлота. Окурдук эти атын кайыска хавлына даны биятын кайысканын үле разы көрдөм бар деп окурдук кас биди байласу жана бийин бир үлөнүн канча аты бут манна тонунна тоштой навиме та бу кандыки камнерге то даңнан годдуха кыргыттар будан эбак болла манала ол кыргыттар гатта мен эпикал үлөнү булар гари специфична ус нучул этака ата хэмби барларын канча аты кайбатын эттелер бар болди а отон кас бити кайбатты бар ол надо ол надо и көрдү көрдү кетип аны бехаш кас бити штаб команда каста калын папка кысы заявкалар мен айсе стечле бик таллар алло алло стебит алло дараллар жоге алло дарава жеке эне дарава бу ушалдан томолоттан руслан жакынап мхм но үлөйт олаттары көрөн ки
Астамар. Кесен, Ерден, Урбаян, Уичкаларын, Мелелерин барысын кесетілер. Ишуэ, Улэхет Олаттары правительство көрер истер ебет. Онна, онна ғараты тез қылға бәрелдер геннеттілер. Ити сөтті, вопроска тиебен, көрт етіп оларын бұғынан. Билин тирек қайысты болар бағалар, бағанайда. Я самая киллер буквактора буквы тут. И кобовор мамна бихега битали василиятен это сьермер бар. Он на кадем курет тут окото. Он не ба на это только мне вякото. Баги балара. Сэм, эссе бири лавот? Алло, стэвит. Алло, дараварун. Дуге? Бабуру хатер мая скрэбит. Драба. А, у руководитель дэна кирега дисалов ёбка. Ир тапын. Дэна? А, биен шуланра тюрмин. Беги, сахарин волоттара хилбетет воламут, гора свободы дженга, ракетные войска, стратегическое назначение ген, саханы тэм бельбетти, бен сул амрати сул балару пыт. Он хилбетет билет космодром восточный ген, тохтанан тура, тариллен тура, обе дивизии удануа. Он волоттан бу, жихачива, веливичилле, армия сул балару дженна духовту бу. Устроительный командир был. Он армия сурбула в тренировке был. Сэп, дядя Бастыка, Аллахан, Крюк, Тутутан, Бастыка, мне петим, да? Петим, ага. Мен иккитен чоңат таллактан да мен сирхогут төрлөн халаудым. Бу именно күрө тутутун өттөтнан. Мен баганы кайсылар мен сирхоска мен хайп күгүт төрөлдөр өйдө. Ну кеннер мен вадресинам, ну чылайта вадресинам порядка анда качаны берелдер өйдө. Хап. Мен кеннер отрядтар кетти кадда үлөр өйдө дейди. Мен отряд мен кас километр тутта очону жүтөлүлдөр өйдө. Хап. Бу билигин бул көттөр ине неме үлөн халаныр өйдө. Но бул баганы кайсылар халамды токторун кайя кайя жылдар. Хайп кылырын бере жылдар. То есть мен сирхос билигин өссө туун берелик. Бүппіт маңдығы іспеген кемен қанын өгді қанадығым қанды баңды көлі бары өтті. Ажан бұл министерство өнеңге бұл үлені қайық бұлақ әттіңдің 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 Атон ол министерство өтіне бұл бақыттан бейқы бұрықта қалиндар ол бағанай қайысты олық өлектен бары бұлданы бейқы бұрық бұл тұқыдық бұл жон бары бұлданы Именно кине каз биди мана тарияхина түнен көрөн надо улле. Камнагы проживаниятын, питаниятын, агылларын, силлерин, олорлорун бардын көрөн каян бардын токуйдан, конечно, итеп улле. Сандан туку көбөккө да олору папуппа. Эмне опыт бар? Көрөн адан тобут. Мана бир туга деген холор бааны хаястын бар, онду өңүнү Кыны хуанып була, ди? Ану манны кына ачылар. Ану мен сирхоз эме хайен өтті. Өттіттен эме хэмби дуғары көміне ада күлдік болды. Эбіл. Манны қадды әді. Элдер ағы тоққа намыңа бір әдір әді өпідім, 15 кейл ақ. Кім дендіремне де, партизан дендіремне де бала, хиспап болдық мұны. Онына дайын әден бағанай қайысты ба, өлейді әнжігі тәп. Кеннер, әмейтет төріме, ұстық тоқтыры бұл тәрі, оны кеннер бұл өчетонғым өтін администрацияны, бұл нехелек администрацияның өтті өлес біттірді. Жей бұланды қаяндыр, үші бағады көтті олы, өлі өрін көтін өлінгі біттірді. Онна тон күрөтү тутун айтакка бул ичат министерствотигер сылыная субсидиянялар окурдук ол субсидияларга администрациялар кыттыныалалар онна сылыная тун студенчкедер атыр онна үлүлү баралар холора быйылгы тургунан хүрбе агасына элекке түйсүз төтке ине ыдарга бии белем мине жабыт окурдук заявкаларын көрдөккө каз биди онтон үгүсүнө электерге бул күрөтү тута объем работку дукен бир көрдүрүлдү хадер хөп холора колбур тогон ийин барды оттогон күн таксачы бул госстройство түлкү бе гамате туспаха исканын уже отрядтар үлүлү баралар холора кебейге сеген көлден элек Еще бы проект он работа, киллер аэропорт автор, ол аэропорт, ол самолет тюхерге, полосага нахта каман олор орынде. Күлетов. То есть именно тох пулы, общественно значимый пулы, бу объект пыт, она бу, холора бу сайын, студенчка тряпыдан ол тик аэропорт, солун, полосатын күлетов тутугар. Отряд тарих дыхтах под холор был. Сабжет вами на наита. Экис вопроска, там я говорил. Экиданча, он и келлака то сколько у тебя будем. Басты курска там орто урахаки халатам дюхюрене. Он на это были орто урахтерга манды. Осрочка индюх.
Үлдүр мен повесткан награн алды. Көйүн награн алып тара тийип бидем. Аны тугун хатан аспадан тугун эте эте бере. Мет комиссияда на. Мен аны дорубуумдан таянбыз бит тара. Аны эмне каркарып бунан ал токп бунан эмне бат. Олуктан барды ошо терапевтка келем мен эмне ам. Барба деп кинеш тара. На бирек туташтан. Аны да тараң алат. Ата мен үйрөкпүн бидер бидем. Пока военкоматы кытта көрсөй эликпин. Тон бу үлөм вопросторун баарык сомурмун көрсөй жоктайкпин. Курдук антон эм бир дилим Эм бир үле кийни үйрөтөр булдай. Онда бүгүн армиялы устугура негер кылынай. Идде билдер улады негер. Ондон ден массовый информацияны кийин таргатар хэрэстер гөрүйөлөр. Колу быйыл күттөн эмесе устугурукта. Оттон идде билдер ири бир булады. Сөйлөр дөрөвөт үйрөтөм. Салы гашта не кайын? Традициялык кире кайын. Тон үн бир тобу 95 жыл. Эдергалдыс Суенске этерет историядан туурат. Тон бир бэме бэат искитереме бэат усп история токта традициялык бэат Бастан бригада кудуктара так. Практика терчитинен манека студенчка дира, эй, студенна юлили вараллар да. Целина юлили энерго. Опыл старый энерго. Аростоп ендигенен. Ага, ол дигенен. Но именно хюринен бу студенчка дира тарден бастыгдын тыгынча 905-9 сылаққа Московский государственный университет там бар биттара. Физиктар бар биттар. Тоқтар физиктар. Тоғылысты бұд. Он то бұл саға серігер уже тұйын екінші оған әтті ғылақы. Лерағыл саға зері студенчик кадраттарын бейін сылын билетей көріп бит. Эти улыхан тұлағы тәрәйінлер бітер бейіға. Юбилейні кінеге бітті қыуыда студенчикі городокка скульптурный композиция у нас керби тутулуда окурдук 2-нчи маатта лаха сайын көн хасырдатан эбекли берене ман эбеттен кеңел үлелем о эбеттен кеңел эбетли өтөн европа она алтта кенне үлеп битте даны разы түнгедлы эти тасканский вер тутар эти тондор көрүп тара болот сабиалды кесе уй бе бега истачу кетенер олостебит Алло, дурабам. Жоге, дурабам. Мен бұл ешеге бар бұл әлба үлен үлел еге жалдар әбет. Оны ты армия ұлысалы бұл. Армия ұлысалы ақи білдер. Деремне армия ұлысалы ақта олып тұрып білдер олып. Білдер, мәхет. Аяғы жүрісі ұлағатын болыр. Сәп. Сәп, сен баға ұлысалы әті бұл. Те армия ұлысалы Вон эти парни. Сэп, Сэбир, и ты на вот, алло, Стивен? Алло. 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 Стивен, ага. Ой, ты где? Дроба, ага. Ага. Эти, слушайте, не ты. Когда кирилл ресторан дракин? Балалар болохон адам. Устуем болохон адам деген болгостан тура. Эн кандай өрнөк деген вопрос бастыгында. Алло. Алло. Харсуут. Атам бул АПП кундук 3 местный штаб бар, ха? Ортто өрөктөр көттөн өрнөр болхана бийден болохон адам. Би культурана 14 дроп төттөн ЕПК общагатай бар бут. Или ол эбетер инстаграмның өттен хаттан бири эме токтап бут бәйбетер аккаунтнак бут онно описание тер болар ссылка бар ол ссылканы кейде хана электроннан кетирование бар оны толара онын өтті со ток бут ата инстаграм бут ата соус буди английский дури он тон атын ходу келген финалдын сека или сага серин гузарсын сек хос академитер үйренер боллахана не үйрекка штаб бар Хэп, ол штаб туғынан сайтқа керенген сейлей білсеқін, хэп, қана тұрарын студенттерді білелері болу, хэп, олына тенген құрыттаран үлілей бірікін, хэп. Студен болықындағы, оны бағалақ болықындағы. Аха, өте хам айлан. Оныттың ғым бір дұрғылтының өме күрілдірі болу, да? Күрі, бағы. Мет комиссия емірі болады. Это был ханнаттан үлілей бірігіттен дейіпкенді. Бұл районна Это вот тара армия ходи вот тара ходи вот актерин то то улыбались. Все эти люди делают,
Я армия один путану или десять видно. Ну блин, какая разница? Не на дорогах коллектор. Действительно, когда мы наехали. Сапка там. Сапка. Блять, у нас был бакар, нету на газете. Сап, где-то бы, эми, традиционно, кое-какие, эми, ну, блять, хумбар. Колорит, я бы, хага, вы еще лили галер, он, эми, тора, катер, вот, вот, блах, тара, ту, тора, мы, дым, мустан, я, кандра, улили, типа, сага, хэлли, дигер, шу. Жарах, тахан, не могу. Каза, хава, да, я, сам. Тохтар, белер, традиционно, полдар, бу, бюдин. А, это рекка, ту, ту, спади. А, это рекка, белер, ту, спава, болдар, он, бюдин. Это рекка, каски, вар, болдар. Движение, кине, мир, болдар. Hübbebis Böhön. Küs anlık da vardır. Ondan bunu horo hatırlatır mı olur? Ayak kehilah hem de individual ne kadar yahut ne studentçik hatırlatır hep. Onda bir de hem bir de tradisyonel hatta daha madah olur. Hep kovlara kimi ha bulakta, kimi ha dokta, horohtur rayalar. Bir an kelimeti hüren kelenin. Onda seviske bile mekinle herke intro olur da hep. Niktere mekar bir bilgi. Onda bilinge durgunan kendiler ol bu aras Сеп, беги вон на Кылгасов Толгород. Окей, тен кепсетивте алгапыт и долгарин бирлорын. Сөйтөк өлтөк әнен беге пи-бизнес алғы бұд, бүгін беге студентскі строй әтерәттер тұстарынан кәпсетел олары бұд. Нәрдін амбастықы бұ сақайрын строй әтерәттерін ұрақ өлі бұл бұседдері бұ Сочығы болан аспық күхінгі олимпиадаға бұрандырым өлі әңкіл біттірі. Вот эти постоянно вот эти улхамы рапуси дереттен. Бдехлерга. Ага. Я вот кайтен канна буде беги республикеттен атун регионарга канна баран улелилери. Антон Камчаткага беги сунечка дрета бут улевтер уже был хасла. Алты сетти стулы слова. Блин, алты сетти, хэ, был уже хэтти сулара болар. Оно балыққа барылар деді? Да, балық растағында. Олар бұл Алексей Мосов бейтонды күттігіні ладжуды. Космодром бас точныңға 5 сыл болады. Бетіратты бі күтті бұттыра, білген кене бүтін реселия стройка масштаба қатчауыда. Регионер кеділаны ауыда. Ол күді Челябинск облысқа тұтуға ғаджалар бетіратты бұт. Оны бұйыл ол жа Сочи өтігер төннен кәлевет тек қайын, маңы жа адын қайысқандан кәлевет. Бұл эпидемиологиялық сервисіне отряды ен бұл қайысқаны сайындар ғаджа өткендер. Олара ол гостиничный комплексқа, аквапаркаға инструктордарынан, горничнайынан үлі акерелер. Ол күді бұйыл беге бейін төт кейіні үтті өт, Краснодарский крайға, Сочиға, оны Геленджикқа кенер үлі жалылар. Оны бұл сайын ұстыта, оны өлі еқті әқтір. То туристическай құдып олады, туристическай кәмінге үлігетілі тейбәдеттен әйгінің олады. Бұл хақа, маңды студентский әтіреттерігер олық тұқ, ханға тұқ направление, ханға қайысқа. Ана әдекі әрейді үшінді хайды бұл қайысқа. Туризм хайдан әрел болады. Олары бейіқа бұл сервисіне дәреттер тұқтар әті. Оны тәрәхінергер балылар әті, олар ол Дети Азии, международные интеллектуальные игры. Ол тұқа әрегер туризм қайысқа тәгер кәлін әрел әтейін барды қоқты бітір. Одан как раз таки антах сауру опытарам барам манна келем барам эти хайс канада сайнер тах бат манна бу бейви кастинсила бутгар онку туризм эту не сюжет не блядь сайнер тах бат хоеп кох блядь антон бу хайс канада хаун кахачот хайс тачу катер алло стемет алло ойкё кёхнен дюге дрова бу короттана фанасиге бу устрое терапте где тон мандык сирайы үлөдүгү жылдары шуй жахны бу этер оголор Оттон үлені ұрайыттан тұттақ бұтынырі бейі сайдар қақтағы білей нәдер үйтаттар. Менің маңдыға тілақын еті, білігім бұл бейі сақа әлігер атын қораттарға барын үлілі әбі көмедер әтті бұл сақа бұл сирін бәйімі түйеларығар таққанмы тұту бұғы барар дейді. Атын ұлыстарға дағаны ұлыны, нәйліктерге дағаны. Оны шығайды үлілі көрдірімі тол атын әрі қораққа бардақ бұтын әрі табылды батты. Бұл бәйімін дойды бұтын әрі үлі қынады. Өте өте ғана өсті жүгай бұл өте бәйімін. Төлелі ғамдай әрі тақтыра дейді. Онда емені бұл саға сәрігер бейқа ұлыған ұпор емені бұл тұту әтер ұрыла бұл әйім бір әп. Қаз бідді бұл мейлеге районлары бейі
кабаты, студенческие тракторы, да, ты вот, или да, ведь хайвот, но строительство министерства тюнен, ЖКХ министерство тюнен, ПТХС министерство тюнен, бейтлер, кайсхана, казбиди, нелеке таккан, то хуля варен, бля, итлавот, он был кайсхана, еще дык, кахаджа, вот я Это мне тохтен он набьем, это дорого, да? Хакайригер уллавит, это были пиккал, атан ригер мухим бир опытташ, он ригер тахтивит, манна бириккал уллавит, бу хакайригер уллавит. Манна тон тух темеде, были эдер кеха, манна кушу ба, были тух берер, ну чилы так, возможность берер, хэп. Бу именно, бен уллавин качу дагарунга, он атан хири дагарунга. Хакайригер ул баха. Хири дойдун гарунга. Хири дойдун гарунга. Осуурна атан регионларга баран уллавит кетти, хака, Хирин это реттере, холло, еще и дырис тереги хрядяди. Бу, тока, арба, холло, он риннан барбу птиха. Бу, гринжика, на то же. Сервисан, калин, на калин. Бега стачу, КТР. Алло, истевит. А, то не гитара, вот, туда заряд, то нам. Гитау, ага. Истевит. А, здорово, ларам. Здорово, здорово, здорово. Ты ленский мотох был бы тогар, улевый доллар по сторонам, ты не вела к этой канадийской рухаманди дарайвин. Ленский гада? Тох по буду действовать. Я хранил Джамира Лаха, да? Да, я хранил Джамира Лаха, он не да. Он надо там. Бу, именно ленский гада, бу, бу, у келехенге, именно бу. Түген бұл ғылды қайып, студенческе дәрәттергі, сағасын студенческе дәрәттергі, маны тілінері күдіп болып бұды. Екіленчекке ғылаға көбілі өтті бұл. Хаян уехалан в МС, аллерголога, верит, аммия, опыт. Берлин, Берлин, я был. Берлин, на то хайра. До нас табдера, это не хайн, хеф. Командир, эти комиссары, гидиди, тета. Как-то талан, командир, он родил, ду, или юхетен, я его, агахастах, или Энджа командир был ханди. Хамандир холора авианестер, Антон Биллентрор, имени Тоха Вартеля Петтир, кудук полар, Антон Комиссар быт, бияха бу отряд Этергил Дуата олар, кини хазбедитель Ахинген Каттарагар, из Тургун, ким хайдах настроение лам, болса му отряд настроение тын, кини бу комиссар джаха яхтах. Мероприятие тюнен, тюнен, ры той юкот тюнен дехаяп, он нам тох. Вот он напикал комиссар манник, традиционно манник, это... Традиционно туда дерки, ага. Ну так все, маннек, игусь бы винен. Командир. Это настроение, кинебахар, комиссар, там, колись бы.
Ну, а мне атом тохтыр мен балдар. Никудук халырай бенестер гасаллар. Жа, это был сурайтер айтерге. Это был кыргытар, олаттар, жатты студиондар болдыға де. Тәрт бұқ джек әрген бар болды. Сурайтер айтерге. Дегенде қабыз олтыр балдар, кыргытар балдар. Бағам бе ол. Қасуай ба, артты мен? Жа, қасуай ба, артты мен? Рыба деп. Тақты, төртпе сауай болды. Осы мұндық бір уай ба, тұс басты ол ендер әбіттір айлығы. Манда андықлайниктар, манда сұрайдар айтта, манда сүгін. Мар ба. Отон, берси көрсі үлі. Олар бұл амуғы қас күз сүйранай мамыз әді ойды. Отон, үсі әттаққа, олар әлбәқ болыр. Командир кей үлі жаңын қолыра көрауын. Бейл әтрәппер 5 парачка таласты деген, бейл чөт таласты деген. Отчет төрінде. Рекорд қай рекорд. Мен алты алады. Ой, дейді, тұмыляға бізден көсен. Ирсас сама жалқай көмдері болады. Да, че от тәрінер дейді бұл. Негана бұл студенческі строды әтерәді. Жәрі, әйдер саға ғыл жек әргені тәрер. Ата бағалақ та әлбе ғай қолы ғыр. Қылықтан ғыл әлбейді, аға ерді, қылай көтті қотын ата. Манда мен әппеттеймін, да. Бұл өпке тұх, ақсын өйкі тәйінші оны азылыптан бе, манда күн обор білдер бөппет, бе өте штаппыдығар, орты өріқтарға. Бірінгі тұрғынан, ол электрондан кетері ауын еуытынан 400-400 алтта әке ғайып көне бәдді. Онтан үдеті 6-10, 7-10 бұрын тұн кіргіттар болады. Бірінгі даңын ұбор қайы тұрар күнай әдбі тұрар бөлшеғыда өт. Ауыт әсті-әсті әйін қайылар бұлады. Банна бұтсауынан тарғата болады, өріқтарға таққа болады. Здесь электронныйра болады, прямой таққылар мен алады. Атоны бәйіп білдер таварыстар күдің ең ұғойағатты қолы ұрманны. Ауы болын бәйіп. Түту әтір-әттер керең студиянды. Құдырдағыда бір апар әрен хайп бұдым. Алау, сайын қайығыны оқ дейір, үлілепім бар оң дейір. Жау, ленскер әңгі сұрайқа бар аң деймау бұда. Құрдық ұрады дірәкі кейден, үлілен қамын әдер білген комиссар боланыр. Студенеске строй тәрәттерге анал дағылар балдыр до, строй тәрәт күне ден бар до, сүліоттар, сиестар. Хамеде бұл олық бүйін Россия қамнаған ғар. Студенеске тәрәттер бүйін Улахан қамнаған болар. Улахан қамнаған, оны правительство түттен Улахан поддержка көрдірілдер. Ол құрдық беға 2015 ұлақы Путин ұқағынан Или бейді Путин бейіғы бұраниктан ден олуңы оған әтті күнігер ден ресейский студенческий қатырядов тен бұраник тұру бұды ұқағынан. Сәп. О күрдік бұйыл қолыра әпетіп күрдік студенческий директор Арсейі дүзінен 6-10 сылырын толалылар. Оңына 15 сыл санаттан телден бұл студенческий директор ғаң стори оңылдан ғалынан бұйыл белеті бейді. Ол күрдік қолыра бұйыл мероприятия өтелбек, она бұл сүрінден октябрьге Москва қорыққа бүдін Ресейтағы студенческі дәрте сүліоттыры болуқтақ. Сөп, бейет тұт білеуіт әттіміктен әрі дейін кәрілі, онын жа тұқ дейінің әрі тәкілгістік. Олық, бір кеті ұлына. Отанда, бұл ұлған бәлі қамнағынтын тұра қалыман, бұл осы үйін өтчаттыр кәдемеді. Манына келін, бәғатын көттірін, әпеккалы жоңғыды бар, бәғат көмәдің келдер. Бес үйін 12 күні өр, Ленин площадығыр 12-ін арттан. Леніне саңа сысайыңы студенческі дәрәттір бұл үлелері қалғылынар. Ол құнына келін, көрін. Сөп, бейім ана нәтебі бөтін түміктей бөт, көрсе қадері.